Prepara este plato tan sencillo en 4 minutos. Necesitamos espárragos, jamón y un huevo. En primer lugar cortaremos la parte blanca de los espárragos. A continuación cogeremos una loncha de jamón y lo enrollaremos bien. Cuando los tengamos todos listos, salpimentaremos, añadiremos una cucharada de agua y llevaremos al microondas 3 minutos a 850 vatios de potencia. Transcurrido este tiempo tendremos los espárragos hechos y el jamón crujiente. Así que añadiremos el huevo, pondremos sal, si queréis podéis pinchar la yema, un poquito de aceite y llevaremos al microondas entre 30 y 40 segundos a 850 vatios de potencia. Y ya tendremos nuestra comida lista. Ahora coger un trocito de pan y mojar en el huevo.